wòrdu bahá i nan nos ta pone e e e registrá, kontrolá e ma ku kalidat, e ma expiration date ta klòp, tur eseinan. Anto e ma mi mustra bo cliente bo ta wak kon nos ta nos ta marka marka riba un produkto kiko a pasa. Nan bo ta mustra bo un produkto bo drenta, item number, receive date, expiration date. Ki den bo ta mira ku un produkto mester ta FIFO, first expired, first out, etcetera, etcetera. Asina ki nan full e warehouse, freezer, cooler ta wordo gemanaged pa nos no haya problema ku expiration date. E hopi importante pa un batata no tin un expiration date, un siboyo no tin un expiration date. Esaki nan e ta check e ta cobra nan cu expiration date tin euro. Esaki nan bo tin esaki nan bo tin cu check calidad bo mes prome cu bo entrega nan na bo cliente. Mesco cu den tur e verdura nan yun tin expiration date. Producto cu expiration date pero hopi otro producto no tin expiration date. Bo tin cu check nan calidad. Dus parti di nos di nos di nos proceso ta mantene calidad y entrega e miho calidad posibel. Cu kinan ta ta yega na expiration date nos ta pone nan un banda pa nan no bende nan. Se laat caba, se ta considera laat caba? Se ta un laat caba cu nos ta hala un banda. No ta worde bendi mas? No ta worde bendi mas. Y si bo bende, bo no por bende pasobra nos ta. Bo ta kibra bo ta tira afo? Nos ta destroy nan. Nos ta haya un carta di gezondheidsdienst cu e cosnan a worde destroy. Pero ta juni, esaki ta juli. Con bende ta outdated caba? Alblief? Con bende ta outdated caba si ta juli? Pasobra un supermercado no ta tuma un producto cu tin solamente un luna pa bende. Pasobra e ta keda cu e problema e ora. E kier tres, cuatro luna adicional cu e tin e tin un stock cu e por bende. Y ya, esey ta e problema cu nos tin na Aruba. Y hopi biaha un cliente no ta cumpra un producto cu ta solamente den un par di siman ta expire ariba dje. Nan kier algo cu un expiration period mas grandi.